Bann kamarad, bonzour. Alor, sa se enn prediksion de forecast model GFS lor windy.com. E get inpe kouma sa siklonn la pe vinn lor Moris selon sa prediksion la. Kan mo get deor, mo trouv sakantite divan la, sakantite labriz la. E mo pa konpran ki manier gouvernman pa fini met enn kominike pou dir dimoun pa al travay zordi. Ok? Touzour, apre lamor, latizann. Zot bizin atann dimoun blese, atann dimoun mor pou zot pran aksion. Alor, mo kone ki meteo ena enn set de parameters pou li obzerve, tan vites divan bizin arive pou li emet klas 3, sepa ki zafer. Me la, se enn desizion ki gouvernman ti bizin pran par limem, e non pa sak fwa li rezet lafot lor stasion meteo. Li pa normal. Kan mo pe get deor, mo pe trouv sa labriz la, e mo pe rann mwa kont la, dimoun pou al rant dan anbouteyaz, pou al travay, pou ki, sepa dizer pe met klas 3, si toutfwa bann la pe met klas 3 la osi, epi pou fer dimoun rerant lakaz dan anbouteyaz ankor. Li pa make sense pou zot. Bizin kalkil dimoun la, li bizin leve gramatin, pare, prepar so bann zafer pou li ale. Inn ler pou sanz sa bann lalwa la, kan trouve ki ena enn potansiel danze, mem si ena klas 2, bizin kapav emet kominike pou dir dimoun, ok, li danzere zordi, pa al travay. Se pa sorsie sa pou zot, li pa konplike. Zis bizin ena dimoun o pouvwar ki aksepte pran responsabilite. Anfin bref, get letan kot zot, gete si zot kapav sorti. Si zot trouve pa kapav sorti, mwa mo konsey zot pa sorti. E bonn zourne, stay safe, people.